Helo, fy enw i yw Lois. Yn y munud nesaf, fe fyddai'n rhoi gair a gyngor i chi ar sut i wneud cais am gwrs israddedig yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Cyn cychwyn ar eich cais, bydd angen i chi benderfynu pa gwrs neu gyrsia sydd o ddiddordeb i chi. Efallai 1 o'r 3 neu 4 pwnc rydych chi wrthi'n astudio yn yr ysgol neu'r coleg ar hyn o bryd, rhywbeth rydych chi'n ei fwynhau ac efallai hoffech barhau ar lefel gradd fel celf, deiryddiaeth neu wleidyddiaeth, neu efallai hoffech astudio rhywbeth hollol newydd. Y newyddion da yw bod gennym ni ddewis eang o gyrsiau anrhydedd sengl i chi astudio yn Aberystwyth, neu os oes 2 gwrs rydych chi'n ei ffansio a chi ddim methu dewis rhwng nhw, rydyn ni hefyd yn cynnig ac cyrsiau cyfun, yn ogystal y cyrsiau sy'n cyfuno prif bwnc ac is-bwnc. Mae hynny'n golygu y cewch i'r gorau o'r 2 bwnc. Un cyfuniad diddorol er enghraifft yw'r gradd gyfun anrhydedd mewn drama a mathemateg. Cewch fwy o wybodaeth am cyrsiau rydyn ni'n ei gynnig yn cyrsiau.aber.ac.uk. Ar ôl penderfynu ar eich cwrs sydd o ddiddordeb i chi, bydd angen edrych ar ein gwefan ni, gwefan UCAS neu brosbectws y brifysgol, i weld beth yw'r gofynion derbyn. Mae'n bwysig gwneud hynny mwyn i chi cael gweld pa raddau neu bwyntiau tariff sydd angen ac i weld ydych chi'n meddwl y gallwch gael y pwyntiau hynny. Nawr, dyma'r darn braidd yn brawychus efallai ond cyffroes o'r broses, sef gwneud eich cais ar wefan UCAS. Bydd rhan gyntaf'r cais yn gofyn am eich manylion personol, felly eich enw, manylion cyswllt ac ychydig o'ch hanes o ran unrhyw swyddi rydych wedi ei gwneud. A'r ail ddarn, y brif ran, yw'ch datganiad personol. Dyma'ch cyfle i ddweud pam rydych chi eisiau astudio yn y brifysgol ac i bwysleisio'r sgiliau a'r profiad sy'n golygu eich bod yn ymgeisydd da. Mae'r datganiad personol yn medru bod yn heriol, ond dylech athrawon neu gynghorydd eraill medru'ch helpu chi gyda hwn, a helpu i sicrhau eich bod yn cyflwyno'r cais ar dyddiad cau UCAS, sef 15 o mis Ionawr. Ond cofiwch, mae'n siŵr bydd angen i chi gwblhau'r datganiad cyn y 15 o mis Ionawr, achos bydd angen i'r athro neu athrawes ychwanegu eu datganiad nhw ar y cais hefyd. Ar ôl hynny, cewch gyflwyno'ch cais a bydd y brifysgol yn cysylltu gyda chi cyn gyntaf y posib i roi wybod i chi. Gallwch gadw llygad ar beth sy'n digwydd i'ch cais drwy edrych ar UCAS Track yn reolaidd. Mae hynny hefyd yn rhoi cyfle i chi ymateb i unrhyw gynigion a gewch chi. Os ydych yn lwyddiannus ac yn derbyn y cynnig, fe gewch wahoddiad i ddiwrnod ymweld a bydd hynny'n rhoi cyfle i chi weld Aberystwyth os na fuoch chi yma o'r blaen, i gwrdd gyda staff a myfyrwyr i weld brifysgol ar ardal leol hefyd. Felly dyma ni, gobeithio bod y cyflwyniad wedi bod yn ddefnyddiol. Cewch fwy o wybodaeth am y cyrsiau rydyn ni'n ei gynnig ar cyrsiau.aber.ac.uk. Cadwch lygad ar tudalen ar Facebook a Trydar am gyngor ac awgrymiadau ar y broses ymgeisio ac am fywyd fel myfyriwr. Cofiwch o groeso chi ofyn unrhyw gwestiynau ar ein gwasanaethau sgwrs sydyn hefyd. Diolch am wrando a phob lwc gyda'r cais.